Nabitta, degaga ciddi tau lino mappammula ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae. Sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya, Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanja'i tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakei asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare. Siaga tosi tau pakei asenna Abu Jahal. Arab matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau. Narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De' namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya ko engka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de' namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, Salat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana de mopa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni te de mopa napajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbii, talengi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menrei syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e, ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, laca i tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa nisseng mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasae. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, ya ko meki minum, ya ko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirullei idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori lo. Iya. Apa ya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi ya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toh hadisna Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de' tadapi. De' topa baja kiamat lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de' memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau de'na naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang. Maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mopa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De' to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapang jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana, maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Maka dia Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, Aja natakkutanangi ko tim sukses e. Asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya, ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pamimpin biasa massogo ko Penrang. Ha? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pamimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di na sogoki, de na madosa. Tau mattarima, deto na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. Dena madosa, tama mi ranaka. Karena magai, nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena dia yang memberi kita rezeki, dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Ya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya, ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Ya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Ya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napinrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi ya ko makkedai, tabe engka tale, tapi tingerangi matu, nomor sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntuk matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge. De to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balu i sempajang isata onna? Ha? Meloki balu i? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balu i, apalana sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. Degaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro. Aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan, mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sepeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang isa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya lenna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbarae untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello Nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iya ko massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iya ko massidakkaki, tania ti di tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iya ko riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de' ditarima pahala passidekkata, pahalata pario rennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidekka ko de' namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja' lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Iyanaro talengi, nappa dia ko engka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakanni bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, ko meki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidekkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi, pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda, "Rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu." Magai? Iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi, iyako warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api tu. Tapi iyako mapaccingi de nanre api. Apa iyatu api roppo mi nanre. Iyako mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai? De nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iyako mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api, 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iyako penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iyako kanker, tassiddi pajuta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenroi pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi. Dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahanni? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang. Tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantui. Iya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De'na langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamulle mulai. Ya, ko de' tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, pako tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De' tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmoi, nappa nalettau mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De' namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de' nabilangengnga nalengngae, de' to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iyaro. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengngi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete sokorona wennie, rewa tengnga benni, yale dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Naseng de, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengngi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Sala-salassi passidekkana, Pak, paboto sinaleng. Malam ketiga, naseng de, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana sala maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, naseng insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidekkai dui maka ega. Naseng salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidekka, cuma de umelo mitai niga tau sidekkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, naseng namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kedua pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidekkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De' umerewa narekko de' namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de' namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de' menre coli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle i gare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mitai sipa'na Nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na Nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka maneng kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi degaga bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmoi, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, iya nita batang utti, nita batang loka, tappa ningerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, Aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-padammu rupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Iyopo anak monrie, iya naruntu loka, nasaba matasani waseng, weddingngi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salah. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salah. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawang nasetuju. Iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala cara makro, pammula-pammulana lettu cappa'na. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya, karena jinku saya sudah Islamkan." Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cedde-cedde mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellumi appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu salawat, salawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa, insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammula ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napittesi okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya, Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanja'i tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakei asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare. Siaga tosi tau pakei asenna Abu Jahal. Ara matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro dene le di balanca. Cede-cede inoko, cede-cede iyaceri, cede-cede. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna aroanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, de'na normal. Makanya maderri ko melo kantoro'e na de'ni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro'e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddiangngi jo lampue, lacai tangae, daripada tattutu jendela, kakangang ajo lakkaku. De'to gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaru dulu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna de'pa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, ya ko meki minum, ya ko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. E Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, nawedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. E Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. De'pa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliweng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de' nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Nah, dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Ja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi iya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de' tadapi. De' topa baja kiamat lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de' memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau de'na naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, mabela mopa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De' to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapang jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana, maponco. Yako meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya, ko ciaki ko ninnauwi te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya, ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya, ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, deto na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai, nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Ya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta dalleta napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi yako makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iyako talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iyako engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna melo. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerra maya. Dewa kampanye. Nah, iya. Makkeda kega itu do ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja to tolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongkanata, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongkanana, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa, arba'ina yauman mania. Iyako meloki tarima paddoangetta, 40 essona 40 wenninna, aja tarubai. Iyalenna ro tillau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa secepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja maneng yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidakkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding tarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidakka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakanni bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli teko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai, iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepan. Makanya itu sekka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sekka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, Naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de' namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardhakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle ga mola. Engka tau de' diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenro pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahanni? Jadi engka tau de' nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de' to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona, aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de' nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de' to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibagiangang ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De'na langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de' tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De' tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De' namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de' nabilangengnga nalengngae, de' to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengngi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete e sokorona wennie, rewe tengnga benni, iya de dui okko to sogi e, ga paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao si sappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi. nabali bere salenna, nalengi passidakka, sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subu lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge makaega. Sala-salassi passidakkana paboto sinaleng. Malam ketiga, nasedde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana sala maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidakka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau, tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewe lao bolana subu-subu, magi mani anengka tau sidakkai dui makaega, nasa salasi, laowi masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata, makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma de umelo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. "Wahai sahabatku, semua yang kau sedekahi itu menjadi orang baik sekarang." Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidakka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidakka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tattobbatako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tattobbatako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle i gare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa'ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, Rapa songko'na, maloi bida'na, tapi de'ga bali bolana nia masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalawang pao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku. Iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de' na to metta maccarama, iya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Iyopo anak monrie, iya naruntu loka, naseng mataseng waseng, weddingngi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie itu menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedai di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena de' napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya, karena jinku saya sudah Islamkan." Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam, selain malam Jumat, boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat, harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita. Degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulu tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya, maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arab matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku, sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi ummatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni lo mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana de mopa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta, nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz Aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tae de mopa napajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe'ni ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengarini jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde, oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya ko engka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, de'na normal. Makanya maderri ko melo kantoro'e ladeni aleng, Dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masi nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddangi jo lampue, lacai tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, Jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iyako anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli, bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi. atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasae. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, ya ko meki minum, ya ko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirullei idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa ya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi ya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toha haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de tadapi. De topa baja kiama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang. Maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane, 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki, 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat, nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Maka dia Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin? Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namo pa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya, ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Ha? Tapi deto nama dosa tu. Ya kongka pemimpin bawa sogoka, de nama dosa. Tim sukses bawa dina sogoki, de nama dosa. Tau mattarima, deto nama dosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. De nama dosa, tama mi ranaka. Karena magai, nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena dia yang memberi kita rezeki, dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Ya ko janci ni majago mana te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya, ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Ya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Ya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napinrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi ya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomor sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntuk matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge. De to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Ha? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalana sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro. Aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan, mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, wettunna ilaporo amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sepeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, nanti nakkeda ijabu doa, arba'ina yauman mania. Ya, ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Ya, linna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbarae untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello Nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iya ko massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iya ko massidakkaki, tania ti di tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iya ko riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat, disuruh berdoa. Supaya wedding itarima passidekkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengngi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de' nitarima pahala passidekkata, pahalata pario rennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidekka ko de' namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja' lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Iyanaro talengngi, nappa iyako engka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangngi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, ko meki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mopa sidekkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai? Iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'na mi apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidakka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidakka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallala nokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Korang, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe, engkaga pakkere miskin. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu. aja to tapodangi makkeda idi bantui. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa nalettau mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo nabere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete sokorona wennie, rewa tanga benni, yale dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salassi passidekkana, Pak, paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi. Yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge. Rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega. Nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. De nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ka batang utti majjekko, degaga. Nalebbirengngi poloe, na iya majjekko. Bettuanna aga? Tattobata ko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala. Ya utti narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko de gaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pia tu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie de gaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi na tello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iya ko engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmoi, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iya ko engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iya ko segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namode na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa ningerrang, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu padala-padammu rupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntuk loka, naseng matasani waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca sibawa karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak, dari Yaman, yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasetuju. Iya sisa salamaneng. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan." Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangngi tangang baineta, nulle mannoko lettu aleweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cedde-cedde mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Puah. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu mi appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa, insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita, degaga ciddi tau lino, mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napittesi okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi. Paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya, Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanja'i tauwe, maka pasti nala sennu-sennuangeng tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tannia pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta, nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro dene le dibalanca. Cede-cede inoko, cede-cede iyaceri, cede-cede. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya ko engka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, de'na normal. Makanya maderri ko mellau kantoro'e na de'ni aleng, Dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masi nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddiangi jo lampue, lacai tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, Jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaru dulu. Magai, iyako anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli, bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi, ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasae. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh" saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jaji aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, Tapabbarakkai wae rinungnge namancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakkai wae rinungnge nawedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakkai wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Epo tapabbarakkakengnga iya waewe, nawedding masijaka mappahang ri sesena paddissengengnge. Epo tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori yalo. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi iya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toha dese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding 7. Oh, membela mopa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa 1 mi banding 7. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandae mi bahaya. Nah. Mega kapang jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kapitu. De' namalampe bacana, maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallokna, tajengngi, engka paccalanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharahkan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yala, Ustaz, ko nabawangngi? Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Yako makkeda passidekka, tillau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi yako makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iyako talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iyako engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Apa ringan ramaya? Dewa kampanye. Nih. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanda kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappai laporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappai cata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappai laporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappurengngi yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappai cata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kali. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja to tolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda alliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi iya ko engka anak, beli, "Mak, belikan ka sepeda." Bajanna, "Mak, belikan ka mobil-mobil." Bajanna, "Mak, belikan ka mobil baru." Es krim ditellingi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa, arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iyalenna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi billau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidakkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de nitarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidakka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Pak mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka gaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai, iya ko iya tu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka bitu carepan. Makanya itu sekka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sekka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iyako mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iyako mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api, 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iyako penyakit kanker, aja na 5000. Ya. Iyako kanker, tassiddi pajuta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe, engkaga pakkere miskin. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi syaratna, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iyami ko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tula cilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo malo ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasala engka WTS sokoro na wennie, rewe tengnga benni, yale dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Naseng de, benni pemapi. Besok malamnya, lao si sappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Sala-salassi passidekkana paboto sinaleng. Malam ketiga, naseng de, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana sala maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, naseng insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okkoro cappa'na kampongnge, rewe lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidekkai dui maka ega. Naseng salasi, laowi masigi e takkajenne, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidekka, cuma de umelo mitai niga tau sidekkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, naseng namoje pe de ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kedua pabotoe, nasala ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisau dia so abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidekkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekke, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batangutti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ka batangotti majjekko, degaga. Nalebbirengngi poloe, na iya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batakko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatebbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle'i gare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mitai sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja ise'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi de'ga bali bolana ne masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalawang pao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, sibawa rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air zamzam? Karena air zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan." Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai sibawa keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu mi appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammula ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napittesi okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta, tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tannia pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku, sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, Sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana de mopa naroko. Iya. Makmum, aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca Pu Imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai de mopa napajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde, oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro'e na deni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro'e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddangi jo lampue, lacai tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasae. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kitama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa dirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Nah, dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori lo. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi iya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 i taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toha dese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de tadapi. De topa baja kiama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding 7. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa 1 mi banding 7. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara de gaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kapitu. De namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallo'na, tajengngi, engka paccalanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya kongka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di na sogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharahkan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Ya ko makkeda passidekka, tillau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi ya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomor sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntuk matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalana sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pa engka to tu, iyana takkeda. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappai laporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Ih, Puang, tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappai cata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappai laporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, wettunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sepeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappai cata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya lainna ro tillau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang." Tania tau mabbere. Jadi, ko massidekkaki, tania ti idi tau mabbere ni lodong, tau mattarimai. Nasaba de gaga tau mattarima passidekka ria, tau mabberewe. Apa iya ko riai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidekkana tau riae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengngi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de nitarima pahala passidekkata, pahalata pario rennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidekka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Ah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengngi, nappa dia kongka gaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangngi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komiki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidekkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi, pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda, "Rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu." Ah, magai? Iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sekkae mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sekkana macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna. aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai iya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iyami ko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De na langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamulle mulai. Ya ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu leci lo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengngi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete esso korona wennie, rewa tengnga benni, iya le dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao si sappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka paboto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana pa paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega. Nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, naseng namoje pe de ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kedua pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisau dia so abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nasidakka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasan. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tattobbatako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang otti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, na iya majjekko. Bettuangenna aga? Tattobbatako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya uttie narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatebbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle'i gare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mitai sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka maneng kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana ne masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna bawai lisu rokonna sellengnge sibawa rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu kong kagaga, pappadecengi, pegaiwi decengmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng yoseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca sibawa rokok. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu ma'rifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salamaneng. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka-engka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangngi tangang baineta. Nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu mi appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukkui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulu tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengarini jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e na deni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, laca i tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaru dulu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakeng iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakeng iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Nah, dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane, 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan, satu laki-laki, 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat, nappai ciddi banding tujuh. Oh, mabela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, asapnya sangat pedih. Hati-hati tu. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpin makkokkoe. Harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engkana macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, iya pale ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Nah, iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, wettunna ilaporo amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kali. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta, insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iyalenna ro tillau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa secepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua, itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki di sujud terakhir dalam sholat juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja maneng yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkedai nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi iyako massidakkaki, tania tidi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding tarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi engka to tu appalanna. Jadi iyako de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na nabitta lolongeng appalang. Makanya iyattiattu te massidakka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi aja lalo tabberengi agagae ko majai. Pak mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakanni bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai, iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api tu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Kekiasana pasau lasae, maka Nabitta dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenro pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona, aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibagiangang ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De na langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De to naidi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga? Sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja tu ya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete e sokorona wennie, rewe tengnga benni, yale dui okko to sogi e, ga paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasedde, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge makaega. Sala-salassi passidekkana, Pak, paboto sinaleng. Malam ketiga, nasedde, WTS pammulangi. Yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana sala maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge. Rewe lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidekkai dui makaega. Nasa salasi, laowi masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidekka. Cuma de umelo mitai niga tau sidekkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidekkai, tau sogi sekke. De nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batakko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pia tu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iyako meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa'ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, Magi na tello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku engka maneng kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, iya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu padala pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, iya naruntu loka, nasama tasani waseng, weddingngi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedai di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju. Iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan? Itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan. Dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukkui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulu tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa. Maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni te demo pada pajai. Pangka tongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro dene di balanca. Cede-cede inoko, cede-cede iyaceri, cede-cede. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddangi jo lampue, laca i tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Ya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallokna, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ya pele ko de tania sempajang isata, 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Hati-hati. Mapperingerra maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do, Ustaz? Aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai. Apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi mamili, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja to tolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iyalenna ro tillau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa secepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidekkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidekkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidekka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidekkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidekkata, pahalata pariorennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyattiattu te massidekka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakanni bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai, iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepan. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'na mi apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Kekiasana pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidakka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidakka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenro pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Maka pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe, engkaga pakkere miskin. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangang ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tula cilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De to naidi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa nalettau mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, sorope mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete e sokorona wennie, rewe tengnga benni, iya de dui okko to sogi e, ga paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pema pi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana pa boto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewe lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidekkai dui maka ega, nasa salah si, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata, makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidekka, cuma deu melo mitai niga tau sidekkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya, "Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang." Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidekkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, Karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tattobbatako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae namega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ka batang utti majjekko, degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tattobbatako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya uttie narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pia tu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana. Ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iya ko engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi iya ko engka tau pada sokkoe, masih dimatteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iya ko segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasanmu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu padala-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng yoseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedai di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jingkarinnya. Karena isi bayangan itu adalah jingkarin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar. Menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangngi tangang baineta, nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu salawat, salawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh, mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi, paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arab matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta, tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massikat gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo panaroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama cia paja cakkarudduni te de mopa napajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde, oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, laca i tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yakko meki minum, yakko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakkai wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakkai wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakkai wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toh hadisna Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya. Makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga, Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkai tebu. Apa satu mi banding tujuh. Iya kongka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Maka dia Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namo pa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Ha? Tapi deto nama dosa tu. Ya kongka pemimpin bawa sogoka, de nama dosa. Tim sukses bawa dina sogoki, de nama dosa. Tau mattarimae, de to nama dosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau massogo, pada-pada tama ranaka. De nama dosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati itu. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe. Harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya, ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya, ko engkana macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yala, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Iya, ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napinrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Maparingerrang maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro. Aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan, mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaika kan nacatat. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya lainna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbarae untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi billau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidakkaki, tania tidi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidakka ko de na makanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mopa sidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai? Iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'na mi apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallala nokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe, engkaga pakkere miskin. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappai pasipulung, nappa lai syuting, nappai bagiangang ampello, nappai patama ko tim kampanye, lai paressa mopa iyatu. Dena langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai mulai. Ya ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa nalettau mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengnge. Yopo idi, maigetta menre di siratu, sorope matama. Mitau ladde ko dicella. Passidakka iya. Tapi engka to passidakka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidakka ko Pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidakka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete sokorona wennie, rewa tanga benni, yale dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidakka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge makaega. Salah-salah si passidakkana paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidakka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui makaega, nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata, makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya, "Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang." Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidakka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sakka, de nengka nassidakka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batakko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatebbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pia tu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iyako meko mita sipa'na Nabitta, utti bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na Nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrengi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmoi, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa ningerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasanmu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama tasani waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi to mi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, ya sisa salamanang. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita mengislamkan tradisi. Kemudian, ya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jingkarinnya. Karena isi bayangan itu adalah jingkarin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, "Siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya, karena jinku saya sudah Islamkan." Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu salawat, salawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa, insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita, degaga ciddi tau lino mappammula ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napittesi okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi. Paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya, Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanja'i tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakei asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare. Siaga tosi tau pakei asenna Abu Jahal. Ara' matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De' namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iyako engka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana de mopa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai de mopa napajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko mellau kantoro'e na deni aleng, dari makkutana, keki mellau, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro'e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddiangi jo lampue, lacai tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yakko meki minum, yakko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa dirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap? Tapi aja mo idi. Aja mo tacciori lo. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toha dese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding 7. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa 1 mi banding 7. Ya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara de gaga tawana. De toto masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kapitu. De namalampe bacana maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yangkalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallokna, tajengngi, engka paccalanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharahkan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Ya ko makkeda passidekka, tillau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi ya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomor sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntuk matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge. De to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawani, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mega illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Nih. Makkeda kega itu do, Ustaz? Aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai. Apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro. Aja na talo massanro. Pa engka to tu, iya nanta kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappai lapor. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang. Tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappai cata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappai laporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, wettunna ilapor amala. Nah, makanya ya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara malaikat. Nah. Ya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sepeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappai cata. Massempajang issa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kali. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja to tolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya lainna ro tillau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siddi salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkedai Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidekkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidekkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidekka ria, tau mabberewe. Apa iyako riai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidekkana tau riae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengngi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de nitarima pahala passidekkata, pahalata pario rennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidekka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengngi, nappa dia kongka gaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangngi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Ah, magai, iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepan. Makanya itu sekkae mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sekkana macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'na mi apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabi tadawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidakka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidakka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Maka pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi syaratna, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iyami ko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De na langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tula cilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo malo ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengngi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete esso korona wennie, rewa tengnga benni, iya de dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao si sappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengngi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana pa paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega. Nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidakka, nalolongeng hidayah, naseng namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kedua pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisau dia so abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidakka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, Karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ka batang utti majjekko, degaga. Nalebbirengngi poloe, na iya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatebbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle'i gare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana ne masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iya ko segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie itu menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salamanang. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor, karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makoe, pasti badannya yang dia putar. Menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka-engka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangngi tangang baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu mi appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukkui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulu tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi, paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni te demo pada pajai. Pangka tongatto tu ustaz maccarama, lobe ni ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro de dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbii, talengi masija. Jangan ditunda-tunda. Paangka to tu lasanna roanewe. Iya ko menrei syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, laca i tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yakko meki minum, yakko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakeng iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakeng iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa dirulle idi, aja naliwangi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Nah, dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori ya lo. Iya. Apa ya ko meki macciori siladaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi syukuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga, Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau de'na naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane, 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki, 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, mabela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De' to to masela ko anak dara, jandae mi bahaya. Nah. Mega kapang jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De'na malampe bacana, maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnauwi te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Tau isogo, tau massogo, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpin makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya, ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya, ko engkana macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge. De to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Ha? Meloki balui? Ah, iya pale ko de tania sempajang isata, 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta. Akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Mapperingerrang maya. Dewa kampanye. Nah, iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, wettunna ilaporo amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaika e kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iyalenna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa secepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iya ko massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iya ko massidakkaki, tania tidi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iya ko riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding tarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iya tu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iya ko de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na nabitta lolongeng appalang. Makanya, iya tettu te massidakka ko de na makanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Pak mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iya ko iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakanni bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iya na makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli teko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai? Iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api tu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Kekiasana pasau lasae, maka Nabitta dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenro pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona, aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibagiangang ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. De na langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De to naidi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengnge. Yopo idi, laigatta menre di siratu sorope matama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo nabere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete esso korona wennie, rewe tengnga benni, iya de dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Sala-salassi passidekkana, Pak, paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi. Yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana sala maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo nabere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge. Rewe lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega. Nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka. Cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, naseng namoje pede ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. De nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegudanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batakko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na Nabitta, utti bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na Nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launa saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbabboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasanmu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decengmu padala-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama tasani waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedai di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan? Itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan. Dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam, selain malam Jumat, boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat, harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita. Degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya, Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arab matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni te demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, laca i tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa nisseng mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasa. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, ya ko meki minum, ya ko engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa nirullei idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori lo. Iya. Apa ya ko meki macciori siladaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de tadapi. De topa baja kama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang. Maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkai tebu. Apa satu mi banding tujuh. Iya kongka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De toto masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Yako meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Maka dia Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. De gaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Ha? Tapi deto nama dosa tu. Ya kongka pemimpin bawa sogoka, de nama dosa. Tim sukses bawa dina sogoki, de nama dosa. Tau mattarima, de to nama dosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. De nama dosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharahkan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napinrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balu i sempajang isata onna? Hah? Meloki balu i? Ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balu i, apalana sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Hati-hati. Mapparingerrang maya. Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do, Ustaz, Aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai. Apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro. Aja na talo massanro. Pa engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau accae. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang. Tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan, mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilaporo amala. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sepeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang isa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaga je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya linna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, tapalani. Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siddi salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidekkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidekkaki, tania ti di tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidekka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidekkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengngi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidekka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidekkata, pahalata pariorennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidekka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengngi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangngi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mopa sidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Ah, magai, iya ko iyatu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepan. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidakka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pajuta la yase. Iya. Tapi engka passidakka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gemmola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidakkaiwi. Tau massidakkae de to nissengngi makkeda niga usidakkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Korang, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe, engkaga pakkere miskin. Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iyami ko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmoi, nappa nalettau mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigetteng menre di siratu, sorope mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iyaro. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete sokorona wennie, rewa tanga benni, ya de dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pema pi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana pa boto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega, nasa salasi, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata, makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya, "Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang." Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pe de ujamai jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, Karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ka batang utti majjekko, degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya utti narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana. Ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi na tello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana newa sicocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iya ko engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmoi, pede sirapakangi, pede igettengi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iya ko engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka totu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iya ko segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasanmu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama tasani waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salat. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju. Iya sisa salamanang. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan, itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jingkarinnya. Karena isi bayangan itu adalah jingkarin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka-engka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar. Aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai siba keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu salawat, salawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammula ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napittesi okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh, mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi, paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakei asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare. Siaga tosi tau pakei asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya ko engka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana de mopa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tae de mopa napajai. Pangkatongeng to tu ustaz maccarama, lobe mi ede pa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro de nele dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde, oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko mellau kantoro'e na deni aleng, Dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddiangi jo lampue, lacai tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, Jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iyako anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami, "Amma, appa," lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli, bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan, napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, nawedding masijaka mappahang ri sesena paddissengengnge. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. De'pa nirullei idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi iya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 i taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kami toha dese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, kenroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de tadapi. De topa baja kiama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga, Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorang Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Ya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kapitu. De namalampe bacana, maponco. Ya ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te agagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallokna, tajengngi, engka paccalanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto nama dosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de nama dosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de nama dosa. Tau mattarima, de to nama dosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De nama dosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe. Harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engkana macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangi, masa melo ko melli sempajakku? Coba kan? Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawani, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Maparingerrang maya. Dewa kampanye. Nah, iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi, karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanda kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappai laporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappai cata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappai laporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amalai. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappurengngi yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaika kan nacatat. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icatat. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mucinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, nanti nakkeda ijabu doa, arba'ina yauman mania. Ya, ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Ya, lainna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi billau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidakkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iyako riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidakka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Pak mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka gaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai, iya ko iya tu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabitta dawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi napakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenre pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona. Aja numpasiruntu'ka. Tapi syaratna, aja to mupodangngi iyatu anana'e, makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iyami ko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibageangeng ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya kan? Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tula cilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De tona idi nasuro lo malo ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, maigetta menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana, sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere selleng, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete esso korona wennie, rewa tengnga benni, yale dui okko to sogi, ega paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao si sappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka paboto, onna wennie pole boto, rewa subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana Pak Paboto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi. Yang kedua Paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge. Rewa lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidakkai dui maka ega. Nasessala si, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata. Makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidakka, cuma deu melo mitai niga tau sidakkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya. Wahai sahabatku, semua yang kau sedekah itu menjadi orang baik sekarang. Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidakka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kedua pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidakkai, tau sogi sekke. De nengka napassu sekka, de nengka nassidakka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batangutti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tetto batako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batampisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batangotti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, na iya majjekko. Bettuangenna aga? Tetto batakko nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya uttie narekko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatebbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pia tu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na Nabitta, utti bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na Nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello rappa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana ne masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalompao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbabboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, massiddi matteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iyako segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, sibawa rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerra, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasanmu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decengmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng waseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie to menatu gattu kaca sibawa karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedaki di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena dia napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur. Karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. "Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu." Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangi tangan baineta. Nulle manoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan, dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cede-cede mallagai sibawa keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Wah, Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukkui ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulu tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iya ko makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkuammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta, tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa. Maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tannia pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni mi lao mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni tai demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe mi ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro dene di balanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde. Oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaitta. Iya kongka nacinnai, tausahakangngi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengngi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e ladeni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro e, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passuroangeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa? Peddangi jo lampue, laca i tangae. Daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taunna depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki, nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbi. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa kita tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakka iya wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakka iya wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakka iya wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, na wedding masijaka mappahang ri sesena paddissengeng. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. Depa dirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeng pi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap, tapi aja mo idi. Aja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi yako anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de' tadapi. De' topa baja kiamat lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de' memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga. Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau de'na naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding 1. Ciddi aroane, 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan, satu laki-laki, 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat, nappai ciddi banding tujuh. Oh, mabela mopa. Tapi tantangan, tajagai lakkaitta, Bu. Apa satu mi banding tujuh. Iya ko engka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De' to to masela ko anak dara, jandae mi bahaya. Nah. Mega kapang jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kapitu. De' namalampe bacana, maponco. Ya, ko meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya, ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca iya. Iya ko taddengi, aja tamaselang, karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpingnge gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Assempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasi'na, engka ampello'na, tajengngi, engka paccallanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogo ko Penrang. Hah? Tapi deto na madosa tu. Ya ko engka pemimpin bawa sogoka, de na madosa. Tim sukses bawa di nasogoki, de na madosa. Tau mattarima, de to na madosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogo, tau masogo, pada-pada tama ranaka. De na madosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala, karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe, harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engka na macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian, sedekah, atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, tillau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalletta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa meloko melli sempajakku? Coba lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ya pele ko de tania sempajang isata, 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Hati-hati. Mapperingerra maya. Dewa kampanye. Nah, iya. Makkeda kega itu do, Ustaz? Aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai. Apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kede. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya loe makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingungi mamili, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappa ilaporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tapassalamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappa icata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappa ilaporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali satu bulan melapor, mungkin satu kali satu minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amala. Nah, makanya ya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara malaikat. Nah. Ya ko kui malaikat kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangka'na. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja to tolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongkanata, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongkanana, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Yalenna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa secepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-palla. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi millau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam. Itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iyako massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iyako massidakkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba degaga tau mattarima passidakka ria, tau mabberewe. Apa iyako riai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iyatu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iyako de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iyatteattu te massidakka ko de namakanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jadi, aja lalo tabberengi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iyako iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iyana makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli teko elei, iyaro yala, nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Ah, magai, iya ko iya tu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepan. Makanya itu sekka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sekka na macarepa, e nanre api tu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidakkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'na mi apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekkiasana pasau lasae, maka Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5.000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian siratal mustaqim. Itu hadis. Kenro pale, nappai okko padang mahsyar dijemput memang. Nappai mallala tauwe lao memang diala. Kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, tempat yang paling tinggi. Siapa itu? Orang yang bersedekah, yang tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahani? Jadi engka tau de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi. Tau massidekkae de to nissengngi makkeda niga usidekkai. Maka iya tauwe matu e, nappai mallalang okko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e atas perintah Allah, kemudian dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Itu hadis sahih. Makkeda pekko carana, Ustaz? Magampang. Laoki okko pesantren pakkapala Quran, laoki okko panti asuhang, tatanaiwi pembinana. Engkaga anak yatim piatu koe? Engkaga pakkere miskin? Ko makkeda engka, aja namupodangnga asenna, aja to mupitangnga fotona, aja numpasiruntu'ka. Tapi sara'na, aja to mupodangngi iyatu anana'e makkeda iya bantu. Nanti saya bayarkan uang sekolahnya sampai dia selesai. Aja titai taunna, aja tasiruntu, aja to tapodangngi makkeda idi bantu. Ya ko siruntuki matu di luar, kita tidak pernah tahu bahwa ini yang pernah saya bantu. Iyanaro yaseng tau massidakkai de nissengngi niga nasidakkai, tau isidakkai ya de to nissengngi makkeda niga sidakkai. Tau makkuewe naseng Nabitta, okko mopi padang mahsyar, naijempu nanibawa lokko onrong makanja. Iya miko laiyolli anak yatim atau pakkere'e, nappa ipasipulung, nappa laisoting, nappa ibagiangang ampello, nappa ipatama ko tim kampanye, laiparessa mopa iyatu. Dena langsung. Ya. Makanya kalau mau langsung, sembunyi. Engka kamu mulai. Ya, ko de tulle pakai yang kedua. Passidekka juga rankingnya ke bawah lagi. Apa? Ya, ko engka tau millau sumbangan, talengi goncing onro dita. Bisa mo? Kada ye tabe, millau bantuan, kada engka goncing onro diku, ko tu lacilo no muale. Saya dapati ada beberapa orang tua yang pernah saya dapat bersedekah tidak pernah melihat. De to naidi nasuro lo mala ko laci, tapi dia buka lacinya, dia tidak melihat ke uangnya. Najeppu bammi nakemmeng, nappa naletto mangillau sumbangangnge, naseng ndak usah kau tulis, jalan. De namelo missengngi makkeda siaga nabbereng. Ternyata itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopo idi, laigatta menre di siratu, soroppe mattama. Mitau ladde ko dicella. Passidekka iya. Tapi engka to passidekka he makanja ladde. Maga, sedekah yang memang kita tidak tahu sama sekali. Oi, makanja to iya. Kega sedekah yang tidak tahu sama sekali, engka kissana sahabatna Nabitta, lao massidekka ko pettakkapae. Engka tau lalo na bere sellengngi, langsung ibali bere sellenna, lelling passidekka. Sisenna ele nangkalingai, nasalla engka wete e sokorona wennie, rewe tengnga benni, iya le dui okko to sogi e, ga paga naruntu. Ternyata WTS yang disedekahi. Nasa de, benni pemapi. Besok malamnya, lao sisappa laleng mabela. Natajangi tauwe, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka. Sisenna ele, nangkalinga karebai, nakkeda engka pa boto, onna wennie pole boto, rewe subuh lao bolana, wai engka mana tau malengi di okko lalengnge maka ega. Salah-salah si passidekkana pa boto sinaleng. Malam ketiga, nasadde, WTS pammulangi, yang kedua paboto, taroni, meka lette, masa mana salah maneng. Sakalinya malam ketiga, engka tau lalo na bere sellengi, nabali bere sellenna, nalengi passidekka, nasa insya Allah mudah-mudahan dena nasala. Sisenna ele nangkalinga karebai, makkeda engka tau sogi ladde okoro cappa'na kampongnge, rewe lao bolana subuh-subuh, magi mani anengka tau sidekkai dui maka ega, nasa salah si, laui masigi e takkajenna, kemudian dia meneteskan air mata, makkeda melo makkasi Puang ikhlas massidekka, cuma deu melo mitai niga tau sidekkai, tapi magi nasala maneng. Setelah itu Nabi memukul pundaknya, "Wahai sahabatku, semua yang kau sedekahi itu menjadi orang baik sekarang." Ternyata iyaro WTS gara-gara tarima passidekka, nalolongeng hidayah, nasa namoje pede ujama jama-jamakku engka to dallekku, sehingga dia berhenti. Iyaronna kaduae pabotoe, nasalla ettaku lao boto, de nengka upakenna, tania to abotoreng pasogika, napappisauni aso abotorenna, gara-gara ikhlasnya orang sedekah. Kemudian yang ketiga, ternyata ero tau sogi sidekkai, tau sogi sekke. Ah, de nengka napassu sekka, de nengka nassidekka. Nappai narasakan naseng nyameng paje pale ko nalengngi di tauwe, sehingga dia gemar bersedekah. Aga naseng Nabitta, Karena ikhlasmu bersedekah, maka orang yang tidak baik pun akan menjadi baik karena keikhlasanmu. Jadi aja tappaturennu, keikhlasatta tapakanjaki. Makanya ko to mammaulu, patettongi bura loka. Iyana panitia e maccai. Iyanaro meneladani kepemimpinan Nabi. Aga, degaga batang utti majjekko, malempu maneng. Iyanatu nakkeda ogie, tattobbatako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanrei ri indo ambo temmappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu batang pisang. Accenneki okko lalenna Indonesia, engka ga batang utti majjekko? Degaga. Nalebbirengngi poloe, naiya majjekko. Bettuangenna aga? Tattobbatako nasaba lempu. Yang kedua, magi na utti yala? Ya uttie narekko de nengka nabbua nitebbang, pasti menre colli'na. De namelo mate ko degaga assele naparole. Sebelum ada hasil, dia tidak mau mati. Itulah tadi yang disampaikan Kakanda Bupati mengatakan, "De umerewa narekko de namadeceng." Itulah pemimpin yang sesungguhnya seperti itu. Anggota dewan juga harus begitu. Aja musalai kaderamu, narekko de namakanja lalengnge. Iya. Iya. Itu kuncinya. Magai, khairun nasi anfa'uhum linnas. Tapi iya ottie na pura mabbua tatabbangi, pasti de menre colli'na, karena sudah ada hasil yang jelas. Yang ketiga, iya ko ottie mabbua lokae, aganna yolo pita, jantunna. Tidak pernah kelihatan buahnya. Aga maknana? Setiap yang mau kau lakukan, awali dari keikhlasan. Kalbumu yang kau pakai. Aja na assele jolo mulellung. Imonri pi iyatu keikhlasanmu. Semakin besar keikhlasan, maka hasilnya semakin besar. Semakin besar jantungnya pisang, berarti sisirnya semakin banyak. Yang keempat, talalle igare olina. Semakin dikupas, semakin bersih. Di luar dan di dalam sama-sama. Batang ottie degaga bedana, ampu'na mi lalenna. Aga bettuanganna? Pangkaukemmu, bicarammu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja naleangngi mupoleang mupogau. Itu maknanya. Makanya ulama kita mengambil pisang sebagai tafaul supaya naggurui. Makkeda iya ko meko mita sipa'na nabitta, ottie bawang namuita. Lokae bawang namuita. Apa iyanaro sipa' ro, engka sipa'na nabitta koro. Kemudian yang kelima, magi natello igattung, mana tania bandike. Karena telur adalah simbol manusia. Tidak ada telur yang sempurna. Degaga tau sukku, engka mana kekuranganna. Tapi lihat, kenapa? Tellu okko tello, olina, putih telur dan kuningnya. Manusia juga tiga, tubuhnya, ucapannya, dan hatinya. Engka tello reppa, tapi makanja isa'na. Engka to tello makanja olina, tapi sigaru launna saba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makkuatu, rapa songko'na maloi bida'na, tapi dega bali bolana nia masih cocok, tau amporo asenna iya. Itu penting. Kenapa pakai bambu? Magi na awo ipake? Kenapa bukan ranting kayu? Karena bambu itu ada wasiat, ada pesannya, massalawang pao. Ketika anaknya tumbuh di bagian luar, berarti 4 bulan tidak akan ada angin kencang. Tapi ketika bambu tumbuh anaknya di bagian dalam, berarti 2-3 bulan akan ada angin yang kencang datang. Dia bisa menjaga anaknya. Dari situlah telur menempel. Kenapa? Anakmu diwasiatkan. Ketika pendidikan di rumahmu tidak bagus, maka bawa anakmu ke rumahnya kiai, bawa ke pondok pesantren. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako engka tello iti, laibawa lokko manu'e, manu'e merrangi, mabbebboi matu, tidak berubah jadi ayam, tetap bebek, tapi dia akan mengikuti induk ayam. Begitu juga anak. Iyako engka anak-anak, masalah ampena ambo'na, masalah indo'na, lingkungannya tidak bagus, bawa ke kiainya. Nanti dia akan mengikuti akhlak kiainya. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu luar biasa. Tello, sokko, magi nengka sokko, sukku, iyatu sokkoe, pede ikemmui, pede sirapakangi, pede igettangi, pede tidak mau berpisah. Artinya apa? Ukhuwah, persatuan. Jadi, iyako engka tau pada sokkoe, masih dimatteru, tidak mau dipecah belah. Engka motu sokko cia massiddi, sokko keddo. Engka to tu tau cia massiddi, tau keddo. Kemudian apa yang dipakai? Lisu dari daun pisang. Dua, ada sisi lima, ada sisi enam. Iya ko segi lima, rukun Islam. Yang segi enam, rukun iman. Makanya makkedai lisu, bettuangenna, bawai lisu, rokonna sellengnge, siba rokonna teppa. Itu kuncinya. Jaji namo de na to metta maccarama, ya nita batang utti, nita batang loka, tappa dingerrang, alempuko, pakanjaki sipa'mu, aja naleangngi mupoleangngi mupogau, keikhlasammu ko engka agaga, pappadecengi, pegaiwi decemmu pada-pada marupa tau, tappa sipa'na nabitta nala. Yopo anak monrie, ya naruntu loka, nasama taseng yoseng, weddingi tebbang. Tidak mengambil pelajaran. Anak monrie itu menatu gattu kaca siba karokko. Orang tua kita dulu tidak pernah. Itu hebatnya orang tua dulu. Sampai saya sering ceramahkan itu. Kuenya saja itu pakai bahasa Arab. Barokah, salawat, al-katiri min din, al-katiri salat. Cuma idi tomi atu makkaddo lila tampai. Makkedai te barokah, makkedaki di barongko. Makkedai te salawat, makkedaki di suwella. Sebenarnya itu al-katiri min din, makkedai katiri mandi, makkedai di katiri salah, al-katiri salat. Karena Imam Al-Katiri adalah salah satu keturunan zuriat Nabi dari lembah Siak dari Yaman yang memasukkan Islam ke Nusantara dan termasuk mendakwahkan Islam. Maka dia datang membawa keislaman. Makanya disebut Al-Katiri Salah. Imam Al-Katiri mengajarkan tentang salat. Kenapa itu gula di atas, kemudian songkolo di bawah? Artinya apa? Bahwa ketika kau naik itu makrifat, manis. Ketika di bawah, maka itu beras, tunduk. Jadi orang yang sholat itu semakin ke atas, semakin tawadu, semakin di bawah, semakin dia akan tetap juga tawadu. Itulah hakikat. Tapi mega tau makkokkoe, alena mi bawa nasa tuju, iya sisa salah maneng. Itu karena de napahangi hakikat sholat yang sesungguhnya. Inilah yang dilakukan orang tua kita, mengislamkan tradisi. Kemudian, iya ko degaga tulle mala caramaku, pammula-pammulana lettu capang. Saya ingin kasih tahu, kenapa Rasulullah itu mulia. Semua yang ditempel ke dia pasti mulia. Hajar Aswad itu tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Dia batu dari surga. Dulunya putih menjadi hitam. Bahkan di dalam riwayat dikatakan bahwa siapa yang mencium Hajar Aswad, itu sama dengan mencium tangan Allah di muka bumi. Itu pengganti tangannya Allah. Tapi ketahui, tidak ada orang yang mencium Hajar Aswad seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Berarti Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam bisa menjadi obat, bisa mengenyangkan. Itu karena pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wattunna melo ipammeraja Nabitta, Nabi dibelah dadanya, diambil jantungnya, dimasukkan ke dalam bejana yang isinya air Zamzam. Bukan dicuci, karena hati Nabi tidak pernah kotor. Karena tidak ada dosanya. Tapi kenapa jantungnya Nabi menyentuh air Zamzam? Karena air Zamzam ingin dijadikan obat, maka diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Jadi bukan air Zamzam yang mulia, tapi karena jantungnya Nabi pernah bersentuhan sehingga dia menjadi obat. Yang ketiga, Nabi ketika meninggalkan rumah, awan selalu menutupi kepalanya. Sinar matahari tidak bisa tembus ke badannya Rasulullah. Bukan karena Nabi takut hitam atau tidak mau kena sinar matahari, tapi karena Allah menjaga matahari. Kalau dia tembus cahayanya ke Rasulullah, pasti dia hancur karena dia dari Nurun Muhammad. Maka dijagalah matahari. Berarti Nabi bukan ditutupi, tapi matahari yang dijaga supaya dia tidak hancur ketika bersentuhan nurnya Rasulullah. Maka di situlah kemuliaannya Rasulullah. Nabi tidak punya bayangan, degaga jojona, karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Karena isi bayangan itu adalah jin karin yang lahir bersama kita. Tapi ketika Nabi dia Islamkan, makanya tidak ada bayangannya. Itulah Nabi katakan, siapa yang bermimpi ketemu saya, pasti itu adalah saya. Karena jinku saya sudah Islamkan. Tidak ada yang bisa menyerupai. Maka itu hebatnya Rasulullah. Ketika Nabi jalan ke depan, bagian belakangnya juga melihat sama di depan dan di belakang. Itulah Nabi tidak pernah berbalik, tapi dia memutar badannya untuk menghargai semua lawan bicaranya. De nengka nagiling Nabitta makkoe, pasti badannya yang dia putar, menghadap ke mana dia bicara, badannya menghadap ke situ. Narekko jokkai Nabitta, dia tunduk seperti orang yang turun dari gunung. Tidak pernah mengangkat kepalanya sebagai simbol ketawaduan. Engka nengka narewe tengnga benni, lao bolana, matinroni Khadijah nappa lettu. Dia ketuk pintunya, Khadijah tidak bangun. Nabi tidur di depan pintu rumahnya Khadijah. Setelah pagi subuh, bangun Khadijah, membuka pintu, dia melihat Rasulullah berbaring. Nabi bangun, langsung mengambil kedua tangannya Khadijah, kemudian dia cium dan minta maaf. Wahai kekasihku ya Humairah, aku memohon maaf karena terlambat. Aku tidur di luar, aku mohon maaf karena saya tidak sempat masuk bersamamu. Coba, ya kapang ko idi ko nalacakangngi tangang baineta. Nulle mannoko lettu areweng. Nabi tidak. Nabi diludahi setiap mau pergi sholat, dia tidak pernah marah. Penutup, inilah yang disebut rahmatan lil alamin. Bukan rahmatan lil muttaqin, bukan rahmatan lil muslimin, bukan rahmatan lil mukminin. Makanya gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ketika mencium keningnya Paus Paulus, apa saya katakan, itu masih lebih kecil yang dilakukan oleh gurutta. Rasulullah setiap pagi datang ke pasar membawa makanan. Dia kadang kunyah, menghaluskan untuk menyuapi Yahudi yang buta di pinggir pasar. Padahal setiap disuapi, Yahudi ini ngomong, "Jangan dekat-dekati Muhammad, karena dia penyihir. Tidak ada orang selamat kalau bersama Muhammad. Jangan dekati Muhammad." Itu wasiatnya. Tidak pernah berhenti berwasiat, "Jangan dekati Muhammad." Padahal yang dia suapi, menyuapinya adalah Rasulullah. Itulah kasih sayangnya Rasulullah kepada orang selain orang Islam. Tapi banyak orang ketika gurutta mencium, dia katakan masuk neraka. Saya bilang, ini orang tidak maulid karena dia tidak tahu sejarah Nabi. Dikene nitai Nabitta, timpu Yahudie, nulle makkeda to namo Nabitta tama to ranaka. Iya, ini yang saya sampaikan. Jangan terpancing dengan media sosial. Ibu-ibu, jangan pasang status yang bisa memancing masalah. Cedde-cedde mallagai sibawa keluargana, bombe sama suaminya, langsung bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu." Puah. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal tellu ni appona. Langsung ada duda bikin status di bawahnya, "Sabar, say." Ah, itu awal permasalahan. Makanya saya sampaikan, ketika ada masalah, ambil air wudhu, sujud, minta kepada Allah. Itu lebih dekat dan lebih ringan ketika kita minta di dalam sholat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah yang kita petik. Tapi saya ingin kasih satu sholawat, sholawat Jibril. Baca 1000 kali dalam setiap hari. Malam selain malam Jumat boleh dicicil. Subuh 200, duhur 200, asar 200, maghrib 200. Bisa dicicil selain malam Jumat. Tapi kalau malam Jumat harus satu kali duduk, baca 1000, kemudian gunakan berdoa. Jangan berdoa selain malam Jumat. Jadi malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, baca saja 1000. Nanti malam Jumat, sholat sunnah hajat dua rakaat, baru baca 1000, baru berdoa. Insya Allah dimudahkan. Yang bangun rumah tidak mau selesai, lakukan itu. Yang bangun pesantren, lakukan itu. Insya Allah selalu dimudahkan rezekinya. Kita. Degaga ciddi tau lino mappammulai ipancajie pammulang Nabi Adam, lettu cappa'na akamareng lino, degaga cau sukku'i ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu ampai pura napasipulung tau panritae, sininna tauwe jajie okko lino, nappa naita kega tau kaminang makanja akhlakna, kaminang makanja passengerenna tellokko ri alena, namakurang kekuranganna. Dan dikumpulkanlah dari semua nabi dan rasul, 25 nabi dan rasul, dipilihlah lima orang yang istimewa, yang disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana lima nabi yang disebut dengan ulul azmi. Tapi napitte si okko limaewe. Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Nuh, Nabi Musa, ternyata Nabi Nuh, mega decenna, tapi mega to salanna. Nabi Musa makkoto, engka dua nabi, paling cedde kekuranganna, na mega decenna, maponco umuru'na, niga? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Maka iyana dua tauwe iperingati kelahirannya. Nabi Isa dengan Natal, Nabi Muhammad dengan Maulid. Kemudian, iyako makanjai tauwe, maka pasti nala sennu-sennuang tauwe. Boleh jadi karena namanya. Maka Rasulullah disebut nama Muhammad, engka tau acca talitiwi, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad di seluruh dunia sampai tahun 2010. Magai na mega tau pakai asenna Nabitta, termasuk saya pakai Muhammad. Ternyata nasaba sipa'na Nabitta makanja, kesempurnaan hidupnya, sehingga mario marennu tauwe malai asenna sarekkoammengngi nawedding pada sipa'na. Tapi tasappai gare, siaga tosi tau pakai asenna Abu Jahal. Arak matoro. Iya. Bettuanna aga? Tassiddie tau, narekko meloki irampe madeceng, maka pakanjaki ampeta. Tinggalkan banyak jasa kebaikan, bukan harta. Nasaba Nabi adalah orang yang meninggal hanya meninggalkan satu baju besi, itu pun sudah digadaikan kepada Yahudi. Tidak ada harta warisan nasalai Nabitta. De namega waramparang nasalai Nabitta, tapi jasana Nabitta lokko umma'na sungguh luar biasa, maka sampai hari ini selalu dikenang. Jadi, iya kongka pajaba melo irampe isenga matteru, pegaiwi decetta lokko masyarakat. Tania pegaiwi jancitta. Karena memang bahaya. Makanya meneladani kepemimpinan Nabi Muhammad de namagampang. Iyatu Nabitta, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Makkedai Nabitta, biasa meloka wajikangngi tauwe bersiwak sebelum sholat. Tapi lau khawatirkangngi ko memberatkangngi untuk umatku sehingga saya tidak wajibkan. Jadi makkedai Nabitta, pura meloka wajikangngi tauwe massika gigi ko idi, karena siwak itu sebelum sholat. Tapi wakkitaurangngi ko nabarakkangngi umatku sehingga saya tidak wajibkan. Yang kedua, sholat tarwih, Rasulullah datang ke masjid tiga malam berturut-turut. Tellumpenni lo mattarawe, malam keempat Nabi tidak keluar. Magai? Karena Nabi tidak ingin memberatkan umatnya. Mitau i narekko napaksakangngi massempajang tarawe, namasussa mappuasa narekko esso. Makanya ko meki mabbicara rahmatan lil alamin, cidi bawang kalimat yang paling pas. Aga? Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Itulah rahmatan lil alamin. Yassir wala tuassir. Mudahkan, jangan persulit. Imang, aja tasussai makmutta. Mancaji imang nabaca ta 20, 30 ayat. Tenreni uttuna tauwe makkuana demo pa naroko. Iya. Makmum aja tasussai imatta. Nappai lima ayat nabaca pu imang toli moreni. Bettuanganna roko no. Iya. Ustaz, aja tasussai jamaata, maccarama ciapa aja cakkarudduni te demo pada pajai. Pangkatongatto tu ustaz maccarama, lobe ni ede pada paja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Nappai 10 menne maccarama, tuli nacengari ni jangnge. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro, isuro dene de dibalanca. Cedde-cedde inoko, cedde-cedde iyaceri, cedde-cedde, oh, jangan. Istri juga, aja tasussai lakkaita. Iya kongka nacinnai, tausahakangi masija tunaikan. Apalagi ko makkebbi'i, talengi masija. Jangan ditunda-tunda. Pa engka to tu lasanna roanewe. Iya ko menre'i syahwatna roanewe tu, sitengngami otakna makkanre. Iya, dena normal. Makanya maderri ko melo kantoro e na deni aleng, dari makkutana, keki melo, makkutana, makkutana. Meki lo kantoro, kantoro, kantoro. Itu jangan. Tapi ada bahayanya. Narekko engka tau melo berhubungan, natakko pubba passurongeng baineta, maka di situlah anak kadang tidak mau berbakti ke orang tua. Isuroi mega bicaranna, tolidi mana. Masih nengka iya, jolo, magai. Nasaba wettunna melo berhubungan, istrinya memunculkan permintaan. Aga biasa, peddangi jo lampue, lacai tangae, daripada tattutu jendela, kakang ngajo lakkaku. Deto gaga kue. Yang kedua, jangan berhubungan di saat ngantuk, cakkaruddu. Magai, iya ko anakta tu matu lama baru bisa bicara. Iya. 5 taung, 6 taung na depa bisa mabbicara. Iya nengka anak 5 taung ni natoli makkedami amma appa, lanro cakkaruddu iya tu. Makanya salah satu sunnah Nabi yang dianjurkan kepada kita sebelum berhubungan adalah berwudu. Dan ternyata wudu ini diteliti para ahli bisa menghindarkan orang dari 18 penyakit keturunan. Nasaba ada penelitian termasuk Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Siapa yang bermimpi berhubungan badan, nappa moto berhubungan secara nyata dengan pasangannya, natakko monro dara iyatu makkunraie, maka anaknya akan kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu karena salah satu bermimpi, kemudian berhubungan tanpa diantarai dengan wudu. Yang kedua, nanigi-nigi tau berhubungan pertama, kemudian melanjutkan ke hubungan kedua tanpa diantarai dengan wudu. Kemudian yang kedua menyebabkan istrinya hamil, maka anaknya akan lahir prematur. Maka wudu sangat tepat dianjurkan oleh Rasulullah. Jadi ajjenneki nasaba wudu itu mendatangkan keberkahan, napabelaiki pole lasai. Itu baru satu sunnah Nabi. Kemudian yang kedua, sekarang banyak penyakit. Padahal Rasulullah sudah mengajarkan. Napagguruki, mau masuk ke dalam rumah, ucapkan salam. Fungsinya apa? Doa. Tapi bukan itu saja. Nasaba iya ko to pole kantoroe, pole pasae, pole galungnge, pole darae, kadang ada jin yang ikut. Maka ucapkan salam ketika masuk ke dalam rumah. Fungsinya apa? De naccio jingnge tama. Karena yang menutup pintu jin adalah salam. Tapi jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saja. Makkedai Puang Allah Ta'ala na Quran malebbi, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Ketika engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu ampai ko to tama bolae, aga ibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyaro ibaca ko to tama bolata. Jadi aja takkeda bang, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," nappa ki tama. Tidak. Salami diri kita sibawa malaikat rahmat supaya jin yang ada di dalam rumah itu keluar. Itu sunnah Nabi. Mau minum, aja to minum bawang. Satu kali minum bisa mendapatkan 10 ataupun 20 berkah. Jadi, yako meki minum, yako engka lasatta, doakan. Ambil air, baca basmalah, baca sholawat, nappaki millau doang. Eh, Puang, tapabbarakkai wae rinungnge na mancaji pabbura lao ri sininna lasakku. Tapabbarakkai wae rinungnge, na wedding makanja teppakku untuk makkasiwiang lokko ridi. Tapabbarakkai wae rinungnge supaya bisa saya terhindar dari dosa-dosa besar. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya waewe, nawedding masijaka mappahang ri sesena paddissengengnge. Eh, Puang, tapabbarakkakengnga iya wae supaya saya diberi kekuatan. Magai, dalam niat bisa 10 niat dalam satu kali minum, tapi doa tetap satu. Iyanatu ampai tau panritata makkeda aja muanre bawang, aja muinung bawang. Dan Rasulullah mengajarkan kita bagaimana berdoa, bagaimana memakan makanan. Cuma memang kalau kita bertasawuf, makanan itu jangan lebih dari tiga suap. De'pa nirulle idi, aja naliwengi tellu timpu ko to manre. Kenapa? Karena makanan haram pun tetap menjadi halal. Iya. Makanya gurutta, termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu kalau makan tidak banyak. Magai, itu pasti waliullah. Iya, ko engka tau tattellu timpu mani nanre, maliwaseng tongeppi nanre. Makan tiga suap berhenti. Kenapa? Pasti dia akan menjadi wali nanti. Karena makanan hanya menyambung hidupnya. Babi saja yang haram menjadi halal. Narekko mate di ko de' nianre. Maka kita akan makan, tapi tidak sampai kenyang. Hanya untuk menopang hidup. Iyanatu alasanna pattarekae. Dan dia cuma makan tiga suap. Karena makanan itu tetap akan dihalalkan. Ini yang orang banyak tidak tahu. Kenapa ulama-ulama ada itu yang makan tiga suap? Tapi aja mo idi. Ja mo tacciori iyaro. Iya. Apa iya ko meki macciori siladdaki. Karena yang paling pokok ulama itu adalah zikirnya. Tubuh ini, Pak, butuh zikir. Ruh butuh zikir Allah. Napas butuh zikir, jasad butuh makanan. Tapi iya ko anrena watakkalewe, itulah makanan kasar. Tapi engka tau tidak makan lebih 300 tahun, tapi tidak mati. Tidur, matanya dibuka sedikit, tapi tidak terbuka lebar. Dibiarkan oleh Allah terbuka matanya sedikit, supaya cahaya tetap masuk, supaya tidak buta. Siapa? Pemuda Ashabul Kahfi. 100 taung matinro, dia tidak makan, tapi dia tidak mati. Berarti bukan makanan yang menghidupkan orang. Itu. Makanya ulama-ulama kita, tapakanjaki sikiritta, pakanjaki sempajatta. Insya Allah, ko malampe umurutta mendapati akhir zaman, tantangan paling berat adalah nanti kita akan menghadapi itu. Kametto haddese'na Nabitta, simpan kurma yang banyak, sumur-sumur jangan ditutup. Aja tatutu'i sumurta, butta, bujungnge. Jangan semua pakai sumur bor. Magai, ketika listrik padam, tidak ada BBM, enroki melo mala wai. Maka Nabi sudah sampaikan, orang akan bertumpahan darah, itu gara-gara memperebutkan air. Iya, makanya penting saya sampaikan ini. Tapi sukkuruki ko de' tadapi. De' topa baja kiama lino, insya Allah. Apa tanda kiamat yang paling dekat, kata Nabi, ketika sudah tidak ada kambing, maka itu sudah tanda. Na mega mopa bembe. Mega mopa di? Iya ko de' memang tona gaga bembe, berarti Allah sudah tidak menginginkan ada manusia di muka bumi. Makanya setiap bayi lahir, sembelih kambing. Setiap lahir, disembelih kambing. Laki-laki disembelih dua, kalau perempuan sembelih satu. Tapi kambing tidak pernah habis. Padahal kucing setiap melahirkan, kadang delapan anaknya, tidak pernah disembelih. Tapi kenapa tidak banyak-banyak? Tapi kambing kadang dua, kadang tiga, Kadang orang lahir disembelih, tapi kenapa tidak habis? Itu karena Allah selalu mencukupkan. Tapi kalau dena naelorangi Puang Allah Ta'ala engka atanna ko lino, maka kambing akan hilang, sapi akan hilang, maka itu tanda kiamat paling dekat. Kemudian wanita berbanding 50 banding satu. Ciddi aroane 50 makkunrai. Riwayat yang lain mengatakan satu laki-laki 40 perempuan. Nah, saya kemarin melihat nappai ciddi banding tujuh. Oh, membela mupa. Tapi tantangan, tajagai lakkai temu. Apa satu mi banding tujuh. Iya kongka aroane pura mabbaine ciddi, berarti engka enneng anak dara degaga tawana. De to to masela ko anak dara, jandai mi bahaya. Nah. Mega kapa jandana Penra apa? Iya, banyak. Makanya hati-hati. Iya. Tajagai lakkaitta. Nasaba iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega pangalakkai. Dari situlah Rasulullah mengajarkan kita dengan satu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Siapa yang membaca tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan menjaga diri, harta, dan keluarganya. Tabaca iyaro kapitu. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu. De' namalampe bacana maponco. Yako meki tambai boleh. Bismillahi masya Allah la quwata illa billah. Supaya tidak fakir orang yang ada di tempat itu. Sebenarnya ribaca narekko engka dalle ilolongeng. Pas beli mobil, datang mobilnya, pertama melihat, langsung baca, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa ini ketika mendapatkan rezeki pertama, maka rezeki itu tidak ada yang mengambil di sisinya. Ya ko ciaki ko ninnaui te gagatta, ya ribaca. Pertama beli sandal, langsung tabaca ya. Ya ko taddengi, aja tamaselang. Karena ingin digantikan yang lebih baik oleh Allah. Itu kuncinya. Makanya itu Nabitta puraki napagguru paddoangeng. Banyak sekali doa. Idi tomi ko de tabacai. Banyak. Makanya salah satu yang tidak pernah terlepas dari kita adalah doa. Meki jokka, meki mabbaju-baju, yang kalinga te barassingeng, melihat matahari tenggelam, melihat matahari terbit, kita mau tinggalkan rumah, semua ada doanya. Meloki manre, puraki manre, meloki matinro, bangun dari tidur, tidak terlepas dari doa. Kenapa? Supaya kita selalu dijaga oleh Allah. Ah, makanya ini meneladani pemimpin. Bagaimana kita mendoakan para pemimpin. Aja lalo tacoblos i pemimpinnya gara-gara karena pemberian, tapi cobloslah karena petunjuk melalui sholat sunat istikharah. Sempajangngi, aja natakkutanangi ko tim sukses e, asal namopa tim sukses, de nangka de na sukses. Namo ikala punggawana sukses to. Iya. Degaga tim sukses tu, Pak, de na sukses. Nanti di hari kemudian kita akan ditanya, "Kenapa kau pilih nomor ini? Kenapa kau pilih nomor ini?" Ya ko makkadaki engka golla kasina, engka ampallokna, tajengngi, engka paccalanna. Tapi kalau kita mengatakan, "Saya sudah sholat," dan itu yang muncul, maka engkau akan diselamatkan oleh sholat. Dena nakkutana malaika, sempajangnge na makkada, "Purani millau patunjuk, patamani." Aman. Iya. Deto gaga pemimpin biasa massogok ko Penrang. Hah? Tapi deto nama dosa tu. Ya kongka pemimpin bawa sogoka, de nama dosa. Tim sukses bawa dina sogoki, de nama dosa. Tau mattarimae, de to nama dosa. Saya tidak temukan satu hadis pun yang mengatakan orang disogok dan menyogok berdosa, tidak ada. Yang ada hadisnya, "Ar-rasi wal murtasi finnar." Tau isogok, tau massogok, pada-pada tama ranaka. De nama dosa, tama mi ranaka. Karena magai nacecce Puang Allah Ta'ala. Karena Dia yang memberi kita rezeki, Dia memberi petunjuk. Kenapa kita bisa menggadaikan keyakinan hanya dengan hal kecil? Memilih pemimpin itu tidak mudah, Pak. Karena kenapa? Itu sebagai khalifah, passellena Puang Allah Ta'ala. Kalau kita punya andil memilih dengan sembarang, maka ingat, azabnya sangat pedih. Hati-hati. Iya ko janci ni majago maneng te majjanci. Pikirkan. Iya. Apalagi pemimpinnya makkokkoe. Harus kita betul-betul minta petunjuk. Iya ko puraki mattodo, selesai tugasta. Yang penting istikharakan. Iya ko engkana macenning, selesai. Aja nakkeda nasaba engka koe. Makkeda wedding ga yalo, Ustaz, ko nabawangi. Sampaikan. Apakah ini pemberian sedekah atau bukan? Iya ko makkeda passidekka, illau doangengngi. Mudah-mudahan hajatta, dalleta, napenrekengngi Puang Allah Ta'ala. Silahkan ambil, karena itu bukan sogokan. Tapi iya ko makkedai, tabe engka talai, tapi tingerangi matu, nomoro sekoe, ko tamaki mattodo. Maka iya ko talai, de tamadosa, okkopi naraka siruntu matu. Hati-hati. De to gaga gunana sempajangnge, de to gaga gunana sekke'e, de to gaga gunana passidekkae, narekko okkoki naraka cappa'na. Masa meloki gadaikan? Iya ko engka tau bawangngi sogokan, Pak, mestinya tacairi. Kenapa kita marahi? Tapodangngi, masa melo ko melli sempajakku? Coba kali. Lau tanaiki. Meloki ga balui sempajang isata onna? Hah? Meloki balui? Ah, ya pele ko de tania sempajang isata 5 taung. Sempajatta kagame balui, apalagi sempajanna ko 5 taung. Taroni welli 5 juta, akkada bawanni, "Eh, Puang, sininna appalanna decekku sempajakku 5 taung labae, wale maneng ustaz e." Okko sori monri aja natalenga. Engka ga melo? 5 juta. De gaga melo. 5 juta sempajanna mi illau. Tapi mega tau, Pak, gara-gara golla kessi, gara-gara amplop 500 sebbu, nabalu maneng decenna. Nasaba magai, dia siap masuk neraka karena hanya ingin mencoblos pemimpin. Ah, hati-hati. Apa ramaya? Dewa kampanye. Iya. Makkeda kega itu do Ustaz, aja na iya tatanai, Puang Allah Ta'ala tatanai, apa iya ko iya tatanai, de wissengi. Karena 5 tahun ke depan, siapa yang bisa merakyat, siapa yang bisa membangun, maka Allah yang lebih tahu. Maka tanya kepada yang lebih tahu. Makkiro, aja na talo massanro. Pak engka to tu, iya nanta kere. Niga nasengi te sanroe, makkeda to melo makkutana ko tau acca. Niga naseng tau acca? Sanro. Magi nakkeda sanroe tau acca? Apa iya lo makkutana tau bodoh. Kan begitu. Minta petunjuk. Apapun kita mau lakukan, agi-agi meta pigau, Pak. Nabitta, iya nengka gaga mena jama, pasti sempajang. Melo ijokka, massempajang. Namanya sholat sunnah musafir. Engka masalahna, massempajang. Namanya sholat sunnah hajat. Bingung memilih, maka dia sholat sunnah istikharah. Semua ada sholatnya. Apa iya ko paddoangeng, metta mopa nappai laporo. Iya ko sempajang langsung. Apa idi sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya ko paddoangeng, nacata malaikae. Makanya ko maccanringi lakkaitta, Bu, aja lalo tillau doang. Iya. Maccanringi esso Sattu, tappa millau doang. Iya, Puang, tappa salamai kasi lakkaiku. Nacata malaikae. Depa nalaporoi. Nappai cata. Esso Aha, nacata si. Esso Sining, nappai laporo. Mesa botting lakkaitta depa natallaporo. Iya, sama ji Pak Camat. Kalau ada laporan mau dibawa ke Bupati, mungkin satu kali 1 bulan melapor, mungkin satu kali 1 minggu melapor, karena tidak setiap waktu. Tapi malaikat juga begitu. Makanya kita puasa hari Senin, puasa kelahiran Nabi, puasa hari Kamis, karena dua juga waktu itu, waktunna ilapor amalai. Nah, makanya, iya ko millau dongi, usahakangi sempajang tapake. Assempajang sunnaki, sujud paccappureng yonroi mangillau dong. Makanja ladde, nasaba sipabbicara langsungi sibawa Puang Allah Ta'ala. Tanpa perantara malaikat. Nah. Iya ko kui malaika e kan nacata. Massempajang loro millau sapeda. Massempajang assara millau motoro. Depa dilaporo, nappa icata. Massempajang issa menre pangkana. Namo malaika e pusa to. Sengaja je tu mau cinnai. Coba kalian. Istiqomah, jangan ganti-ganti doa. 40 essona aja totolai paddoangetta. Insya Allah diijabah itu. Pada kongka anakta, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda, mabbelikang ka sepeda. Bajanna si mabbelikang ka sepeda, belikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda elliang ka sepeda, pasti telliang. Tapi ya kongka anak, beli, mak, belikang ka sepeda. Bajanna mak, belikang ka mobil-mobil. Bajanna mak, belikang ka mobil baru. Es krim mi telliangi supaya mammekko. Nah, begitu juga hamba. Ketika memohon, memohon, de narubai paddoangenna, insya Allah. Jadi, iyana tu nakkeda ijabu doa, arba'ina yauman mania. Iya ko meloki tarima paddoangetta, 40 essona, 40 wenninna, aja tarubai. Iya lainna roti lau matteru. Insya Allah. Engkami paddoangeng malessi, masija. Kega iyaro doa cepat? Yang pertama, di waktu-waktu mustajabah. Ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk mengambil khutbah kedua. Itu juga mustajabah itu. Yang kedua, moto tengah benniki. Di sujud terakhir dalam sholat. Juga minta. Tapi aja dipalla-pallang. Sepertiga malam, menjelang masuk waktu subuh, melo labu matanna essoe. Kemudian sesudah sholat subuh, itu makanja mana yonroi billau doang. Tapi engka makanja ladde, baca Ismul A'zam. Iya. Nama Allah yang agung. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulli syai' rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nappa baca salawat istighasah. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzatillah. Kemudian berdoa. Nah, apa lagi? Depa. Iya, iya nape magampang, ya. Iya na magampang. Makkadaka onna, iya ku ilalenna agamata, engka paddoangeng kaminang maponco, tapi juga termasuk Ismul Azam itu sebenarnya salawat. Pegai bandi salawat tello Nabitta. Tellu aga-aga, Pak, mesti lettu. Nomor siji salawat pasti sampai nasaba Nabitta. Yang kedua, istighfar pasti nasaba Nabitta. Yang ketiga, sedekah pasti karena sedekah itu sudah Nabi doakan. Makkeda Nabitta, "E Puang, untuk ummakku, iya ko massidakkai, iyaro tau mattarimae tasuro millau doang. Tania tau mabbere." Jadi, iya ko massidakkaki, tania idi tau mabbere millau doang, tau mattarimae. Nasaba de gaga tau mattarima passidakka riya, tau mabberewe. Apa iya ko riyai tau mabberewe, itu bisa jadi masalah. Makanya yang menerima itu dapat disuruh berdoa supaya wedding itarima passidakkana tau riyae gara-gara doanya orang yang menerima. Yang kedua, aga naseng Nabitta, talengngi pahala orang yang menggembirakan umatku. Jadi, iya tu tau tarimai passidakka pasti mario. Jadi, engka to tu appalanna. Jadi, iya ko de ditarima pahala passidakkata, pahalata pariorennui umma'na Nabitta lolongeng appalang. Makanya, iya tettu te massidakka ko de na makanja, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Jaji, aja lalo tabberengngi agagae ko majai. Apa mega tu tau nasai. Mawari-wari ni je, tapi iya ko iyanu tu nanre mopa. Nah, jangan. Jadi, tidaklah sempurna imannya, tidak dikatakan orang beriman itu ketika dia memberikan sesuatu yang tidak disenangi. Pakanjaki, makkeda, "Oh, makanja mopa iye." Ayanaro talengngi, nappa dia kongka agaga, tapatuju jolo tauwe. Usahakangngi bali bolata tasidakkai, sesanna patanre, komeki mabbarakka. Bapak Bupati tadi mengatakan bahwa ekonomi, sebenarnya kalau dalam Islam, untuk mengangkat ekonomi, kemakmuran masyarakat, itu konsepnya adalah sedekah dengan zakat. Iya na makanja mo passidakkana tau, insya Allah. Iya tau matoatta riolo, engka istilah mula balu. Yasengnge mula balu, pangelli pammulangnge, hasil penjualan pertama, yalai, langsung disedekahkan kembali. Iyana riaseng mula balu. Jadi pammulangnge mangelli te ko elei, iyaro yala nappa yassidekkang. Ititipi ku Puang Allah Ta'ala pemeng. Makkeda rezeki pertama yang kau berikan, aku kembalikan kembali kepadamu. Magai? Iya ko iya tu napigau tauwe, de nanrei api bolana. Tempat jualannya tidak terbakar. Iya nengka pasa nanre api, masalah itu. Nengka bola nanre api, engka mitu carepana. Makanya itu sakka e mappepaccing. Jadi iya ko warampara de nalegga sakka na macarepa, nanre api itu. Tapi iya ko mapaccingi de nanre api. Apa iya tu api roppo mi nanre. Iya ko mapaccingi roppona, berarti anu mapaccing, berarti de nanre. Makanya Nabi Ibrahim, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng apie, de nanre api. Magai, de nanre anrewe, narekko de nassidekkangi jolo. Iya ko mappalenna anre benena, naolli tau kasi-asie, napanrei, nappa manre. Buktinya, dimasukkan ke dalam api 40 hari, 40 malam, de namarigaga. Nasaba sipa'nami apie mattunu. Ko naleggai Puang Allah Ta'ala, maka dia tidak membakar. Dan itu terbukti. Jadi aja tamaselang. Makanya semua sedekah itu bisa menolak. Wedding natolak abalae. Makanya as-sadaqatu tadfa'ul bala. Wedding napasau lasae. Pekki asenna pasau lasae, maka Nabi tadawu mardakum bis sadaqah. Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Tapi tapakanjaki. Iya ko penyakit kanker, aja na 5000. Ya. Iya ko kanker, tassiddi pa juta la yase. Iya. Tapi engka passidekka, Pak. Ada tingkatannya, tulle gammola. Engka tau de diparessa ko timbangengnge. Tidak diperiksa amalnya di timbangan. Dan tidak dibawa ke titian.